Miya phuru sita, tamo khai saiman. Miya phuru ani bwrwi bai ang ta bachwi no, dason bihik no ta, bachwi no chuwak kharnai hinwi nai. Mane chwng salaijak ta ani bwrwi bai. Hinkhe ani bwrwi bai kwnwi chwng bachwi no chuwak khanwi khanwi rwkha. Khanwi nai tapore bachwi bo ano khai rwkha. Hinkhe ano khai rwmani hinkhe ang nungya khib khib rw ta siya twi khe. Hinkhe tapore bachwi no teibo khai rwkha. Hinkhe bachwi nungkha ta. Bachwi nungma sita tamo kha. Bachwi nungmani tapore bo nungphai tei ano khai rwkha. Ano khai rwkha hinkhe ani bwkrajwk phaikha ta ama song. Phaimani hinkhe yang kuna o tonwi rwkha chuwak kapno. He andra gundra bahai phaine hai lathi rwi rwkha hinkhe bahai waisa kichiring wngwi rwkha na le. Kichiring wngwi rwkha hinkhe ba, ui tamo hinwi bo hai bwsa mwrwi rok, bahamjwk rok si chuwak nungwi tongkhe tei tamo sasinai ba siring wngwi tonglaha ta. Wala siring khe aste khe lai thalaha ko. Hai ma mwnwi man si ta sasi de. Hai gyan kwrwi ma khe si chwngbo aro hai khe achugwi nunglai tongmani ba. Hai ma mwnwi man ta sasi di olo ba thang painai. Hai mangno tabukni borok rok okra chakra naipailiya tai. Miyang bazarni phaimani sita ani ro phai thutai rw phaio. Ang ba jolimani hai bepotani bwsak, ang ba hai jolimani bepotani bwsak gyan kwrwi ani ro thutai rw phaimani bahai joli siyang. Ang ba hai waisa jolimani ta sasidi. Ani monai rok hinkhe de ang bono waisa bai thapra rwi rwkhamo. Aswk khe jolikha. Nokphai naiphalangliya se. Mobile kaisa makha hinkhe ba. Hai mobile no mang nai himjak. Are bwsajwk siming ya. Bepotar bupha bo haino. Ano miya phuru tamo khaikha se si. Akol char soka miyan dino. Buro jani ano abul tabul sai talangwi si miyan dino ano buini nogo si talangwi ne chamrwi karwi rwi rikha. Abo chamrwi karwi rimani bo abo kaham no rwi rikha ba. Bwrwi buya chwla buya gurumano si talangwi rwi rwi siro kirima hisa. Ang bo aro thangphuru ta abo bo mwkhang khobol khobolwi tongo. Asa ano bepota tamo sati de si. Bono lachijakma se mwkhang khobolwi tongo. Chamrwi se kaphai hinkhe ba lachijakmani mwkhang khobolwi tongo hinwi sati rw. Horo ang thunani phuru kisa mwkhang tesa khulogwi naimale buroni guruman. Kirimani suja nogo kharwi thang phaikha. Abono ang bono tak rutuk tongo, rutukma khe bono yakarya bwthar painai. Ana culture mani. Amon sila hai je khaidi. Yakung yak khawai nai phil tondi. Kathua hai khe rasta o philang galang, philang galang, philang galang wng tongthu. Kharap ya phiya. Hain khaiman chasinai. Tangni borok hai mang chongpai sio. Bura buri rok puitwi si chuwak nung painai phek pai hai lama si goi rok pai ai rok ai rok akok paijak ongpai tong siro deren rogo. Buri si hai rok ongpai tongkha hwnkhe chwrai rok bo tei twma wng sinai ba. Tang borok le hai mangno gyan kwrwi ma ongpai siro chwrai bura. Hai chok chok thokjak paimani. Aw, hai mangno ongpai sio tang borok rok. Are jephano ongpai gra situ himpai di ang loge si. Bakpar no rom lai gana tini rutugwi. Himdi. Parno tini jekhaphano rutugwi tikhlai lainai. Tikhlainai bo tini jekhaphano yak twi yak khawai nai philna nango. Haya sar bo tai boni a tongmungno yakar liya. Aglai tokha bo bisi betla. Himdi. Himdi, bwsajwk ang bai thutai mani borla. Buphano phano tini phiyok liya tai, philai sinai bono. Himdi.